Федералон фӕндӕгты управлени Кавказӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Захъайаг зӕйты ныхмӕ галерей Транскамы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 2000 ӕртыккӕгӕм азмӕ. Йӕ дӕргъ у 827 метры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныридӕгӕн цӕуынц Хъӕрджын, Алагир, Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уылты цы галерей цӕуы, уый уавӕр специалисттӕ банымадтой зӕрдӕхсаинагыл. Хъӕуы дзы сӕвӕрын ног вентиляцион ӕмӕ видеоцӕстдарды системӕтӕ, рухс, сигнализаци ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕн системӕтӕ. Паддзахадон ӕлхӕдтыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бадзырды аргъ уыдзӕн иу миллиард 960 милуан сомы. Уыдонӕй 692 милуан сомы рахай кӕндзысты ацы аз, 2025 азы та 602 милуан сомӕй фылдӕр, 2022 азы 648 милуан сомы бӕрц. Транскам у Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иугӕнӕг фӕндаг. Фӕндагӕй пайда кӕнын райдыдтой 1964 азы. Ӕрвылаз боныхъӕды аххосӕй фӕкусы къуылымпытимӕ. Арӕхдӕр зымӕгон, ома митуарды фӕстӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг куы вӕййы, уӕд. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ, зӕйты ныхмӕ арӕзт Захъайаг галерейы сарӕзтой 2002 азы.